No ka mea, i loko o ke ao hoe waʻa, ʻeā, loaʻa, lohe pinepine ʻia, you know, the culture, the culture, the culture. Um, me he mea lā he culture ʻokoʻa ka culture hoe waʻa oh, yeah. mai ke culture Hawaiʻi. A ke walaʻau wau no kēia kumuhana, ʻeā, ʻo koʻu manaʻo kēia, um, ʻaʻahe waʻa culture. I mean, Loaʻa akā ʻaʻole. No ka mea, ʻo kēlā waʻa culture, he, he lālā kēlā o ka, o ka moʻomeheu Hawaiʻi, o ka nohona Hawaiʻi, ʻeā. He, he honua kēlā, kahi e mālama ʻia ai ka ʻike me nā loina. ʻAʻole ia he mea kaʻawale, ʻeā. ʻAʻohe ʻokoʻa o, o ia culture me kēia culture. He māhele kēlā o kēia. Ka ʻokoʻa, ʻeā, a ke hoʻohālikelike e mai ka wā kamaliʻi a i kēia, a i ʻole ke hoʻolohe i nā moʻolelo a nā mākua me nā kūpuna a hiki i kēia. Nui ka loli, a kekahi ma ka maikaʻi loa, he holomua ma ka ma ka kēia pāʻani, kēia haʻuki paha o ka hoe ʻana. ʻEā, ke piʻi aʻe nei ka pae mākaukau, a ke hana ʻia nei nā heihei i hana ʻole ʻia ma mua paha, ke heihei ʻia nei ia mau heihei e nā ʻōpio i hana ʻole ma mua. No laila, nui ka holomua, akā ua kuhi ʻoe i kēia ma mua ma ka hoʻomaka ʻana, ka ka mālama ʻana i kēlā ʻaoʻao o ka hoʻoikaika me ka holomua me ka lanakila. me ka heleleʻi ʻole o ka ʻaoʻao loina, ʻike, a nohona o ia mea. Ke ʻano o ka hoʻomākaukau ʻana, ke ʻano o ka launa ʻana o nā kānaka, ke lanakila, ʻeā, pehea ʻoe e e hoʻoha, e hoʻōho ai a e leʻaleʻa ai a hoʻomaikaʻi ai i ia lanakila ʻana. Um. ʻIke wau ma, me koʻu mau maka, lohe mai koʻu mau pepeiao ka ʻokoʻa o ia mau hoʻōho a pēlā aku. Hoʻomanaʻo wau koʻu wā kamaliʻi ma kai ʻōpua. Ke lanakila, hīmeni ka poʻe a pau iā Kona Kai ʻŌpua. Lohe ʻia mai kekahi ʻaoʻao o Hilo one a i kekahi ʻaoʻao, kekahi ʻaoʻao o Kawaihae, you know, kēlā awa kū moku a i kekahi ʻaoʻao. Hīmeni ana ka poʻe a pau. A laila, ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano i kēia mau lā. Um, no laila, he aha kaʻu nīnau? Um.